Hello, tuni phat na hin keima Vahsi Thingcham channel a isopi u Mahala Singson tulai tah a viral mama jing, chule melmate douna a thusei hat pen loi ti thei hita. Ama toh kihoulim thei a kum jeh in phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah in, chule ama jal in jong Pathen kathangvah in, ama chunga jong kipa thu kahin sei jin ahi. Ihet ma bang uvin ama hi, tuni kahin kihoupi lona pen tah chu hile, jat dang pao va, English ta, Hindi ta, pao pao ta, ama jat dang ho melma ho ga cho ji khu nal kasa behseh in, eimi lah a hi, tabang hi kamu kha behseh lou, ama hi hin nei pan pan diu ahi in na, jeh a hi kahin kihoulimpi ding ahi, ipi le aman tu in amasapen in, amin hihen lang, akho min hihen lang, umna hihen lang, kiphonna hi nei le pha e chu chu. Kei min chu ahile, ipi tai, kamin tahtah Seithangmon ahin na, Seithangmon, Singson ho kahi in, kanu min le Saijova ahin, kapa min le Paolenchung ahin na. Keiho hi Jiribam langa kaum u chu, Jiribam lang kiti hen lang le, Jiribam area khu, neo a koiman eihet behseh lou u na. Ahivanga kei hi atamjo ahi, Kangpokpi lang, Motbung, chuteng le, Churchill ngai lekha kasim ahin. Atamjo a langa khu phat kasuhlut, Jiribam langa hi, kajinei jou a pat na bou, Jiribam langa kaum hi, cha chu kahin hesah o. Hile ga pan pai ngal u tin na. Hile, sopi tu masanga chun, ipi pao pao hita, Hindi ta, English ta, lou le ipi pao pao hita, min hin vei ji in melmate na. Ipi nam hi chu na ngailutna, ipi pohnatna amaho khu, nang chu MLA jong nahi deh pon, nam lamkai jong nahi deh pon, amaho na ga donbut kho kho ji ham, ajeh hin seipeh temo kahet nom e. Ama le thil khat kahin sei le chu, veta, veta, galmi, i galmi ho tah tah, chuteng le milong tah, koi koi tah tah, amaho social media khu, kichepna tabanga anei uva, mo viral, mo viral ding, chuteng le, athil athupi pen vang hi ahile, kei lunggel dan a hi, taimo, Metamax, ahipoi a. Amaho khu a viral lona jeh u khu tia khu, aha viral chan uva chu eiho hi athemmo a um jeng diu chu hena. Athemmo a um jeng diu chuteng le eiho bol hi dan a, amahon ajouse uva le, mi jouse het dinga chu gamdang in che jong le chun, mi jouse jong khun, amaho bol hi ti, Kuki ho eimusit diu pa cha cha pau kapohnat jeh a bou chu, chutabang thema ho ga viral ding, thil man thei lou jo ha bol ding aban teng le, man thei lou bol a le mihem jouse hung kikum ve ta. Akikum a comment a akikum chan uva khu, amaho khun chutabang khu, mi man thei lou, mi man thei lou, iti lou comment cha cha algorithm mi kinei chu ne na. Cha chu ya, amahon ahung kikum, kahung let teng le vang, kahung let teng le vang chun henge kahin ban bol cha cha nalai di cha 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 patna bou hi a, anep te chu chu. Na bol nal jil the e. Tenga la, lang chu chan chun ga nga kit ta ha tin social media a khu. Mi hin cho ji in koi koi te ham hin cho ji in na hile. Nek ting ho khu na bol thu hita, ta, ta hita. Kei mitmu hin akham toh kilou khin sa ji in, abang khat khun angol he gam tin na ti ji in kei in ho vang vang ma chun na. Hile ken, khatvei social media a chu, khatvei nang kin post in ma he kham hai ite hai ta ta hai bol thu hai kahin ti le. Min nang chu nan ho se kit nang ei ti uvin na. Hile nang chu nin ho se pon hin kimu video khat ham nin sem in na. Hiche lai pa ka ho, mi het ding in sei temo. Kei chun kahet them mai thei in hi jong le mi hin abang in angol ta ta, agam la kham ta ta an hi sa uvin na. Acting na bol ha le ta ta ham ipi jeh a tabang acting khu na man ham chong chin sei kit te o mipi het ding in. Cha chu khu ima jouse acting bou chu. Acting chu ha lou a mi jousen kibol thei. Ipi na pana i hung che topi khat kiti hen la niseh a bu i ne. Cha chu atah tah jong khat veve le um ji a, atamjo vang khu social media a iti teng le vang chu hi content hi bou vin na i viral theina di hi kihao, kihol lai bou chu. Cha chu, achi chu, kei vang chu nang chu pasal ham khat ana hi le vang chun hi a le direct a pasal le pasal iti teng le vang chun ka dem a ka houset thei a, ahivang nang chu ga kiti na le, ka u te jong nahi, chuteng le numei nahi jeh a chu ka ja in tin, dem sanga chu, heng anal lam tah jo a kisei hen lang le, ajo teng na mel, nang na mel set ding jong ka dei lou jeh a chu na chu bou che. Se ta. Tua gi ho ho. Gi ho ho. Ta ta niu na de. Kati dan chu henge, mihem kihi a chu na. Mihem kihi a, kasei banga khu, i sei da, i hina, i jin sin atu lou, atu talou ahi, ahile jong, kigi ahi chu cha chu kihethem ahi chu un hethem a. Kihethem a, ahivang a social media a kipost tua content creator ti ahile ga vet ding a, Mangmilal ti ho loi tama mi jousen amaho aha viral jeh a chu kei lunggel dan a vang chu, enge kei perspective ti eng kate kei mu dan a vang chu ahile. Min Kuki ho chu tabang khu hi ham an ti di pau ka deimo val behseh e nga na. Kuki ho sese chu min gi a gi u ve, Kuki ho a gi u ve, ajeh chu social media ti teng mi jouse het thei a. Social media khu amaho khu mi jouse het tabang a hung um u ahi chu. Ati jeh a mi jousen Kuki ho amaho tabang khu ihi diu ham ti pa khu ka deilou na jal a vang chu. Amaho mangcha puma khu ken content ka hin sem na chu, chu kei lungtup khat bou chu. Itai o, Martin Khongsai kiti pa khu na houset ji tai o le midang kitai na houset ji ahi nang Martin Khongsai kiti pa khu. Martin nong ka houset na. Amaho vang khu ka sei tah tah chu. Ama khu na sei tah tah jeng na. Ahile ama chu lunghang tah tah ji a inbox a ni kina ji hon am. Ahile inbox a hin bol a. Kei inbox ti a i bol kha lou pi a theng pen a ka jinu a hin contact a. Na loipa ho pho u ti ho am khat an sei. Ken hoitah ka video ho a ka sei soh kei ji chu. Ka pho ahi ahile, hi nge content kisem tang cha chu, social media hi chapang hon a ngai u ham khat hi a, social media hi nge sum neo cha ga mu na hi chu un he na. Cha chu content na sem ma lo mel se ta to na he le le uva chu tabang khu bol bol hih uvin. Jo teng min nangho nahung viral jo diu cha chu mi nan ha sot uva le nahung viral diu. Chi pau ken ka dei pui, min Kuki pasal ho chi tabang hi dam an ti khu na la nal lou di chu. Ajeh cha chu pau kei lunggel le bou. Ajeh chu i nam u hi ken ka lunga ka lungset nam a dinga vang thingam ti tabang chu ka hi jeh a na. Ahile nang thusei ga kivel sei kit le. Kol ho, eiho social media man them a, jat dang ho nong bol thu het tia, het them u, het them u te ka ti nang le ti ni gel lam chu ko. Ken le het them uvin te, chu hi bol thu mong in te tin te ta ka gel chu le ken. Ajeh chu, i ti sei da, eiho Kuki society ga sei na, ka dem na man hi behseh lou va na. I lung neo thei chu, i lung neo a neo thei chu, chi pa hi ken ka dei lou, i lung neo thei val behseh a na. Comment ho a khu a lunghang tah tah jong um ji vai chu. Cha chu khu min social media a khu na phone a lim khat na mu thei hi ahile, ama chu lunggel a sena, a bana cha lunggel a sena, chi tabang a chu na phone uva na mu thei u hi. Chuteng le content creator ho sese jong ka sei phat chu ken vang ka dem behseh lou. Martin ho loi jong ka sei phei, Mangmilal ho loi jong ka sei phei. Ahivang a khu a jo teng le, chi tabang a khu mi jousen i hin mu diu pa chu kan ka hin dei kit lou na he nam. Chi pa bou chu hi, ati da kei pasal langa kei ka viral theina di chan hi ka bol a, a ban teng le ka hung let lang te ki pasal sah ta. Cha chu bol de, ai ama hoi Kuki he min a hin ti thei di pau chu kei aim and objective ti di ka aim pa chu na. Nang chu, nang chu pasal ki numei sah ho khu na thu ma ten dan chu na. Chu, mi jouse vang ka ti le lou. Eiho sunga hi ba, pasal nu ki numei sah hi atam thim tan na, mi he nong na sei hi na ma bin. Chu chungchang hi iti na gel lam, ole ipi kilo le chu hi viral an thip thei dem ti ho na ngaito ji am nang. Hung viral be be da diu na dei am, hilou le iti na gel lam. Film a man ji ho khu na dei am chu tabang ho hi, eimi film ho a. Film a man ho, kiti na tua Luni Hanghal kiti ho khu na. Luni Chongloi tang ho. Luni Chongloi hung hin te, hoitah ka het behseh lou, ka interest ka nei lou dan dan chu, chi tabang chu hung hi a. Luni Chongloi ho khu le henge, film shooting ho chu ti a le film chu eimi te film a pana min i hin het thei u chu, film cha chu a lang khan a sei a le film lang pang chu i khat kit na ta chu, eimi society a dinga film production hi kit nau ta chu, cha chu vang chu kho ka sa poi na. A le lang khan a amaho vang chu ka pachat jo ahi, chu bou chu ahi. Hile na, khat ga dong kit leng a gossip lou kiti pa kha eiho ama hi national a mi het khat ta na, ama hung kinumei sah thim jin mi hung aphun sau sau jin, ama hi nang iti na gel lam le hen Golal Sitlhou kiti pa khu. A go jong vang ho he, pasal ho vang chun kimu da tho a chu. Ahivanga Kuki min a kija thei a, ahivanga chu iti sei da amau fashion langa he ta chu. Mangmilal ho loi khu hi a le a phau vang uva khu content creator hi kit nau vai chu amaho khu. A phatchom di um lou, ama le ama phatchomna di hi a, chi tabanga khu a um pau ka dei lou na. A go ho loi chu le fashion ti a le tulai trend, ka ti dan chu fashion nong hi mi jousen a ngaisang hi chu. Chi lang panga chu phau thei. Bhaiya, aise karega, ui, ne, ne, a sei chu ka ngai pei lou chu ken a thing pen a na, chi pou chu Mangmilal ka thon sei ol. Chu bou chu i. I ga ve nal ko te tu nei chu. Enge nama dinga a bol doh khat nung hi di lou na. Ahi vanga chu i ti sei da ti a content creator mai mai. Enge gi ho jong ko film ho ti ho tabang ko hi a le mi jousen. Kuki nam a ti thei u chu film a phau a hi la na. A ti tabang he um e ti te. Ama personal ta a bol pau ho. Ka dem gun sel lou pi ka mit a la a ji in tin ka i ti sei da ka lu su ti tabang te chu bou chu i. Le nang hin nam, ka hung let be lang teng ti ho na sei jin i chan gei a hi. Ne, ma ka let be de chu jo, ka sei lou ka, ka let de chu, ka let na ka let de chu. Social media la ngai, chu ma ka sei chu, a ji chu, kei ka lungai content ta mana. Entertainment hihen, chuteng le, ipi ha, totna hihen, pasal ta ga bol, totna hihen, entertainment lang hihen, chu lang pa content hi ka lhua tama tam chu. A je social media a ga mo mi mi na bol thei lou, mi lunggel nei lou in, e che da lunggel nei behseh lou in social media a bol thei lou pia theng pen a. Cha chu ya kha ve ve teng mi kipasa di kha ve ve teng phosal jat di kha ve ve teng le mi lungmon di kha ve ve teng le entertainment lang la ho ham sa thei hi a sa thei di. Kei chu hi a le ka lam thei lou pia theng pen a lam hi ka na bol thei lou. Ahi banga ka ga lam ding ham khat hi a le mi jouse khun hung nui ja ve ta o. Cha chu entertainment hi kit ye ngai chu na na. Entertainment a la thei diu. Ahi banga kha kan phosal ngal ngal teng le vang chun phona la thei diu. Chi pa hi chu kei lungtup chu. Entertainment nong hi ding ima jouse all rounder a pan ding na. Ahi le na, thil khat sei kit le hen. Nang lang net vang hoi lou ba hai o, nang lang net hoi lou ba ha. Hung hi mai thei ve ta network hung hi. Dak hung o de du si chu na pau teng la chun. Le mi hi nang, mi hi na pho pho ji in na, i ham na ga hausa ji in Martin te ho bang ho chu. Hi le nang min, ma nang na hausa bang khon hin hausa le lunghang dem, ipi na gel dem. Ipi e sei am, i tu tu kia the kiti mo ngai chu na. I tu tu kia di ya, min ei pho ei dem ho kho ka sa nai sai lou pia, ahi vang ken ka ma pen kho, mi ngol mi phal tu hung ti da, e ke chang na ni te ti a hin sei jiu khu thil a het thim lou ji se wa ya. Amaho jong khu, bol bol hi tau cha chi content cha ka hin sei pi, ka hil pai pai hiu chu cha cha pa nai ngai tau. Cha chi content, content ka ti a la nang ho lekha sim lou ni je wa chu na het thim thei lou chu, ahivang ken ka pan la na thei chana ka pan la ji chu. Keiho hin ga sei dinga chu mi man thei lou group ti ham khat na khu Boche Society ti a group ka sem uva na. Cha cha khu enge tu chan gei a vang hi, ka kithopi hi mun sagi lang ta chu kha ve ve teng salary ka mu teng leu khun ka ga don khom ji uva. Totna tabanga, chuteng atah tabanga, sa na ni kichohna diu kati a front line a, ana pang ho ka follower ti ho, hena. Ka kithopi jiu chu, ima mi hetna ka bol ngai lou pi uva keiho. The live ho ka bol them u, ahi lom kha nai le, ipi ha. Min ahin message a, ama chu ka confirm teng le, henge nang ho a cha chilai chu kan sot de sam khat ana ne thei leu kati jiu men tin ti a chu gu a bou pan ka la u. Koima ka hetsah ngai lou pi uva. Tua ka hin bol diu hi a sum ka nei teng le ka ga don khom jiu a teng le. Mi het lou hi la ti a chu ka pi u hi. Mi hetna video kap le le ti chu ka hi nau hi kit lou na. Oh. Nang ho hin na chu ga sei leng Bible in thil pha bolna lama na, na khut jet langin na bol vei lang hetsah ahin. Chule vana na pa vin na het ding ahi ti ho. Khun na chepi u dan chu o nang hin na. Chu bou chi chu. Yeah. Na khut jet lang hi bol chu na khut vei lang hetsah het na thi va kisei chu pa khu thil pha bol langa na. Aman cha hi ta jong gu thi man in dan sungin ta vin na. Pharisai son mi hetna, japi hetna, lamlen ko, lam tina ko na dina ta u dei un ti ho, dei lou tabang ko a khu. Nang hon Bible ta dungjuia ta cha thu dan chu, na um dan chu. Chilang jong chu hung hi mai thei a Bible vang chu, enge direct a Bible vang chu ka sei thei poi, jong le, mihem hina chu hina khat ka nei uvin tin na. Hina khat ka tian lang le, mihem hi hin dan chom chom chi a chu ka sei banga chu gay jong um a, transgender jong um a, tin le nang jong na um a, numei jong um a, pasal jong um a. Ahivang keiho vang ka hinau vang chu le pasal ho hi, i lunggel khat mai chu. Henge nama dinga hi gal ka kap thei ta lou a hi, along nama dinga vang panna khat ka nei diu hi chu vang chu ka lungma ka put un na. Chu bou chu hung hi nga. Le, Boche society group nasa jeng in Boche angei mo mo te, ipi jeh a Boche society group ko nasa a, ngei sa ding jat la hin seipeh te o che ko. Min jong het nom de he. Cha chu, ajeh chu, ken kasei banga chu, eiti loi chu ya le, henge, mi man thei lou, ana kihi ta chu, i gollhang lai a chu, ana kisa si na. Ati jeh a i gollhang lai a koiman mi mit vena i koi lou chu. Ahivanga i lunggel hi a le i nam kingailu. Ti ham khat, ipi ham khat lang panga u kinei chu i lungsunga hi. Chan mi Boche ni bou chu tia i sanga len hon i ko jeh uva chi lunghanna pa chu Boche kati a kasa a jeng chu ang chu. Oh, le chan. Nal ki no. Hile nang hi na min Ningol Ngamtin ga ti ji bang ka ve na hile le ka them ding ka ging che na nang hi English ho, Hindi ho ang pi pi. Lekha hi chan vang kasim sang lou pia, abona chu, thil jouse kasei di chu anom mo behseh na. Ahivanga chu pao vang hi, kei hin muntin kachot ta chu kati dan chu Arunachal Pradesh a Nyishi pao kahet na, Mizo pao kahet na, aban teng le English kahet na, Meitei pao hi le Meitei la kana khat le hi jeh a chu Meitei pao hi kahet na na. Teng le, pao hi ko ti ho vel kahet, Hindi kiti ta ta, Tamil ti jong hi kahet. Ajeh chu mun hi kana ha chun en ten na. Tabang. Ati jeh a chu, kamo ol kisunna khat vang kanei chu chu, kasei lou pi content sip na lang ding pa, mun jo le, nang chu angol le naga, angol le naga ti bin nang chu hoilai koi ngol mal a. Man la khat bong he hi ve ta o, ma, ngol le ti ho khun. Mihem jouse chu tabang chu. Ajeh chu ga he thei ti chu mi tho kichim mi ching ti na hi chu na. Ahet them lou dan dan ti chu hi nga chu. Nang het jat nong chu pao khat le ni jong chu na het jat chu mai na het lou chu pao ga het chu na li le nga chu ha dan na mai khat het nong ha chu. Khat jong het jou hi ve tau kho le Manipur na chi, na hin comment ji ho Manipur mi tam jo mai thei ama hong khu Meitei ram pao. Na hin dem vang va chu. Ti bou chu hi va chu ol mo hi ta. English ga amang chal chun vannoi pumpin he in natin. Ol mo di um lou chula nang dinga pin kisun lel o. Nunglet kal nga lel men hung phau teng na kihou kit hite, nunglet mong mong teng na kihou kit hite. Tua ke kalungtup hi a le, ajeh chu le. Min ai le, eimi ho la hi na, eimi society sunga hi, actor, actress ho la hi, koi hi na ngaisang pen a, hoi na sa pen a? Pasal lang ong, numei lang ong hin sei o, actor lang, actress lang gom a. Pasal lang a vang hi, eimi ti ai kana vet behseh lou. Ipi tai mo. Numei khat hi ana um ve to, kati dan chu actress a ana pang, nei ngaidam in ba, Letlianchung kiti ho kana vet jin a, kaneo lai kiti an le, kigollhan sah lai ti ho ve la na. Amau ka ngaisang pen chu eimi actor dinga, aban teng le, Sangpui toh amani, Sangpui toh Letlianchung ka ngaisang pen. Sangpui vang ken jong hoi kase e, ka vet nom e. Letlianchung khu nal kasa, numei kai kasa jeh ma na, Thangkhanlal vang ken ka vet nom chu, eimi actor ho la a. Thangkhanlal khu. Koi ham Thangkhanlal? Hello, nei ngai lou tam part 2 a gollhang pa khu o. Ka vet ta he chilang khu. Kati dan chu Letlianchung vang he ti a le, henge, i u pau Letlianchung ti ti na. Ama hi nei ngaidam in a, a film tho dan khu, ama ahoi, ahoi lou hi na, ipi dan na, aga athuhna pa khu na, a film tho na, Sangpui toh kikhen khu na, abana athuhna pa khu na. Chipa jeh a kana ngaisang. Ahile na, YouTuber ho la hi koi sang pen am, eimi sunga YouTuber ho la hi? YouTuber dinga ga ngaisang hi, Semboi Kuki khu hung hi jeng ve ta, ama khun, thil pha bol a. Adang vang ka chuti ngaisang behseh. Chuteng le lasa lang ti a le kasei banga chu Rimi ati u ta, tu pen a kan sei ta Pizo. Pizo jong khu, ama khu R&B kiti ve ta, la langa R&B um intin, rap um intin, pop song um intin, ahivanga R&B dinga Pizo ka ngaisang a, pop langa ti dinga le Lenthang, Kipgen khu ka ngaisang a. Chuteng le rap lang ti teng Rimi hi ka ngaisang na. Tang la le. Ke, Pi Zo na ti vang chu ken ka he ta poi e. Lenthang Kipgen chu ka partner pa he ka kide to to jeng ji hon. Keiho langa onga sandal, underpant kahin choipi e gam tin tia kahin sandal pe e nani e kahin present e kati a kei eng ho hon chom khat chu. Ka partner pa chu ma na la nal. Ai, ahile na, ban chal kit le hen. Ipi me na du pen ai, mi la ala ahi. Singson kahi a, si jou po ahi enge, si jou po ahi one number one. Son hon bon, si jou po, son sa thu du jo akiti ahilou ham, sit lou chang al me du jo akiti ahilou ham. Ahi vanga Singson kahi vanga ahi si jou po ka du pen ahi chu chu ma chu chu. Singson tu ngo ka he ahi va kei va nang kei nei do ja chu na. Singson si jou po vang ka du. Sa thu jong ka du chu. Sa thu ka du. Ka du a ka du sa thu jong. Leiset chunga hi na, lasa them ho to, actor ho to, actor ho to. Keima ka ngaisang pen e, keiho le, 90s langa chu mi ka pao dan a pana nei het jeng diu a, hip hop lang pa kana ngaisang a na. Hip hop langa hi Tupac ta, chuteng le Eminem to Tupac ka ngaisang pen. Chu chu hi di, kei lasa lang jo e kana lunglut, ahi vang tu lang hi le, lasa ti ho jong hi chi behseh lou pia. Themkhat direct real deu ngai ana. Ajeh chu amaho a pana inspiration ka kila in tin chu chu. Hile, nang hi na numei hi le ka them a na vet nam, melhoi a na vet nam. Question kon kan dong ko me cho chen sei te. Iti kuma ji na nei a numei hi le ka them a na vet nam, ipa na vet nam. Kan sei, henga chu ya le. Nam na, dongma ijat na nei kha am, nungah ijat na jol kha am, cho chen answer te mo. Cha cho chu le ba, ken ka sei jing ba, chu ka sei jing lou pia, content a ka sep kha, ka sep kha lou pi. Ahi vanga chu kei vang hin numei hi a melhoi a ka dei lou. Lekha them a ka dei lou. Ei lungset khat ding, i hinkho a ei chen khompi ding, kei khel a thingam ding, chuteng le kei khel a akipedoh ding cha chi pa hi na. Ka boina hi jong le ei panpi ding ti ho, kana dei pen jo ya tua ka mu hi ata chu ken. A melhoi, melhoi lou, lekha them, lekha them lou ka don lou pia, lungset kiti pa hi ka thupi sah jo. A melhoi a kichen pia ipi kana do. Chu bou chu. Nungah ijat na jol kha ai, nungah jol na hat nai. Kei, numei lang ka sei banga, numei lang kana interest lou pia. Numei kiti hen lang le, atheng in sei pe jeng in numei chu achesa chu achesa tan, Hatnunthem kiti numei khat ana um a chun. Kangpokpi a JNV a ka kai lai uva, Hatnunthem kiti numei khat ana um, ama chu kana lungset dan nan chu, asei ji um lou. Amani hin khen a hi ka broke hin, ka broke ti le, kei hi, ka lunga ka lunglet chu, ima numei khat in eikhen chu kana lungnat hi ahi chu kate. Ka lungnat in din cha pana chu themkhat kahung lel jep na. Abana tua ka jinu hi ti a le, ama hi ti a le, iti sei da. Kana kingai hon ti di, enga chu. Khatvei hi ka lunghan mana chu, ka jinu koma, kicheng ta te kati pi chu chu i. Ani chu, i lungnat ti le kon decision ka la chom hi ke. Hile, na nunlui nu, na ngai hon, lungnat hon, na sei in. Tipi chu, hile, aman kija le kithang-at val lou tham, ajipa lungkoi lou tham, na jinu lunghang lou tham, ti chu na sei jat la jing mi nu social media a. So, ama lungna hen lang akithang-at lou na ti chan chu mai, cha, ji chu tua ama ka hi ta lou, chuteng le. Chi e. Anop le kithang-at inte, i vanga tua vang e, khat ham khat in bol khel hen lang, ajeh chu ama ka lungsetna kana pe kha ahi jeh chu enge. Aboina hahsa nom a le ka care tho di chu, ka care tho di kiti hen lang le ka vet tup tho di chu. Ajeh chu, tila chu life kiti hen lang le, ana kingai kha ahi jeh chu, kicheng thei ta ta jong le, kingailutna khat pa chu ana um sa ahi jeh chu, boina hahsatna kithopi na, chi pa chu, kei ka hina he. Nge na sei di mo mo nge, kingaipi sa chu tuin kingai ti jong le ngailutna khat midang sanga na. Kinei jep te chu. Kei le kei hi na bu am kati la nang hi ne nang me kitu val le nge hi na hon chu. Kei nang kana kingaipi sa chu tua hi kingai ti jong le ngailutna khat kanei soh kei chu o ti chu ki. A ve chu mihem chu, i kingaipi jouse chu kicheng thei lou chu o na ji chu khat bou chu o. Pathen in eigonpi chu hilou lai sa kikhenna ding um a kikhen khen ding ti chu. Gam tin lian sot ja hi ti thei hi a na. Tulai chu mi mu mi tei tei chu chingin nong chi kibahpi na. Na ti lou. A hoi mo mo ngol ngol nong ji nei tho dong ma nei tho ja kong ka mu lel lou. Hi a chu. I nunlui jong kana nei sau sau chu tuin kicheng hen nang kingai thei le ngailutna kanei soh kei. Kei hi na ti kitu e na sei vang kong ka pom e. Nunlui. Vang tu ya kiti tai. Kalang ka jipa chun ka te lou chu ka nun ka ji chu ka ngailut pen ti chu na. Nang na ji chu na ngailut pen e chu o. Chu hi ai chu. Abang bang bang chu i kihe ta he ipi kit na ham aji sanga nunlui ho ngai dot dot nong ti jong aji jong ji dang nei san nong um jeng chu ho bang khu mi val hi ta va chu. Cha so chu Bible tong kitu lou pia. Bible tong kitu nai sai. Mi val hi va ta chu ho ko. Kipa um behseh jengin, ahile na, ga dong kit leng. Tua hi, achaina lang jong mano ta tin i sot jap hon tan. Leiset chunga dinga na, thum le li kal kin doh be lou tai. Leiset chunga actor, actress ho lah a hi koi na ngaisang pen ahi? Kei vangin actor a ti kha hi, Jim Carrey, Jim Carrey ka ngaisang pen. Actress a dinga hi, ipi a, Tamil a khu numei khat um ve ta. Tamil a amin kha Shruti Haasan na, Yevadu Thonu khu, chinu ka ngaisang. Le Bollywood ho lah a le koi na ngaisang pen Hindi film tho ho lah a hi? Tulanga ga kiti hen lang le, ka ngaisang gam te he ti la chu, kana ngaisang ya. Tulanga hi athah jong ga um behseh lou. Ajay Devgan kiti pa ho, chi pa ho kana ngaisang. Ama ho lui ta sila, lui ho chu kong ka ngaisang a na tua athah ho vet dong kati di talou, ka vet nom lou sila. Aishwarya Rai Rani. Preity ti ho khang ho ma. Tua ho kong ka vet di talou Hindi film. Sonali ti ho, lai ho khang ho, ineo lai ho chu nal thei, hoi thei ba film mong na, story jong nal thei, la ngei thei na. Ta ho ka vet nom ta no. Le, achaina lang mano ta tin hi ahile, tua hi, eiho society a na, tua content creator ho hen lang, mi het hi hen lang, lasa hi hen lang, lam lang bol hen lang, football lang hen lang, mi minthang ho, mi het ho dinga hi ipi Na bol na toh chan siu chu nam min in dingin bol tau. Bo chu nam min hi choisang ding. Nam min hi choisang ding, but nam min hi kithang-at pi ding. I toh i tham jouse i nam min dinga bol ding. Chu bo chu kei lunggel. Min, mi het thei khat nahi teng le, koi nam ham ahin ti teng Kuki kahi ti ding. Chu hi jeng a. Leiset chunga na, leiset chunga hi na, haona toh, minthanna toh, chihna. Chu thum hi nang koi hoi hi sang pen a na gel am, na ngaisang pen am, chungnung pen a na gel am? Haona toh, chihna toh, ga sei be. Thepna toh, chihna toh, haona jo ga ti u te chu thum hi. Chu chihna toh, thepna toh, haona. Chu thum hi hoi hi chungnung pen a na gel am nang? Chihna. Ka lhen. Chihna. Oh, ajat chu ipi jeh a na lhen ham chihna chu le nang? I chih bou a le mi i dei dia kipui thei, mi i dei dia i kithunun thei, mi kihil them thei. Cha chu hi jeng a. Mi kihil them ding, i dei dia kipui thei na. Chuteng le. Chu thum hi, in sei be o. Sei da, chu thum hi ka doh jousen. Ka doh jousen chom cheh sei chu, ka hin doh peh kit de dang ka hin houpi de ho jong ko. I Pu Mangboi chu hi le haona chungnung pen ka gel le, chu hao te nga le miching ho thu thu, i chi chi tabang ching jong le hao lou le. Koima jong i da i gel de lou ti ho sei in na. Te le nang sei banga chu khat no sei kit chu. Mihem hi kibah lou ahi, chi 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 ka ahi na. Chu mi kan doh le le got he le. Nang gel a hi na. Na min a na minthan ding, Na genthei ding, na neh le chah di kham kham bou na nei di na. Khat chu na havan hausat ding lou ding vang koima het lou na hi di. Hoi jo na hi nom e chu. Gen ipi, ipi, ga sei pha kit te ka he ka ja. Khat chu na. Na minthan a, na minthan di vannoi in na het ding vang a chu, neh le chah nikho neh di kham na mu di mi koma vang na tao di lou di na. Nang neh di kham na mu mat mat ding na. Khat chu hile, na havan na hao ding, mi genthei hahsa jouse na kithopi ding, i MLA minister ho chan na hao ja an lung hol ding hi vang koima het pha na hi lou di na. Vannoi na het lou ding. District khat ding in nong na het soh lou ding, hoi jo na hi nom dem teni chu. Genthei a ipi a. Genthei a, aban te i neh mat man chu Pathen jal a, i neh mat mat man chu mu ding, aban te la genthei jong le, genthei mel se lou, i neh mat di mu po a le, chi bou chu jong ken ka dei chu. Mi het hi a, iti sei da. Cho sanga khu, ken vang ka dei pen vang chu chu hi a hi vang, leiset a i len u hi jia hi, enge, min nong min thang got kit. Thil jouse hi a kop kop mai chu, a sei ji vang cha cho chu. Chi option ho a chu nang khat bou kilhen in na ti chu na. He kei a chu min na, na minthan di na. Na neh mat mat bou na mu ding, hi vang a chu na hao lou di na. Ve a mi koma khutdoh a tao ho ni di lou ding khat chu na havan hao di na sum a ducha di na. Hi vang a chu na min kithang lou di, district khat jeng a koiman na het lou di. Na havan hao mi genthei hahsa jouse na vet kit ding. Hi vang a khat chu le vannoi na het ding, hi vang a chu nang chu mi hao na hi lou ding, mi khu koma dong na hi lou ding. Hi vang a chu na nikho neh kham kham na kimu di na, na hao chu na hao lou ding. Hoi jo a chu na hi nom dem ka ti hi. Hao a mi genthei kithopi cha chu ka dei nom ken. Pa na dei na khat chu na minthan ding, nang neh di kham chu, nikho neh di kham bou na kimu di vannoi na het di na chu chu hi. Khat pa hao a mi genthei kithopi hon dei jo na. Chuang chu ka hin doh ji di, mihem lunggel kibang hi a ga het nom ji a na, lungthim um ji a na. Hin doh ji di chuang chu. Mi kithopi na di hi po a hi le, kei lunggel le kan sei di, mi kithopi na di hi po le, kei vang chu. Hao di, an lang genthei di, jong mi kithopi thei a le, chu ka lungtup khat hi chu. Ka video hi manai ka sei hi lou pi a, video hi manai ka sei hi lou pi a, kei hin hao te genthei mi ga kithopi hi, ka hina hi chu, hina hi jat chom chom a na. Kei tabang mi lou jong tam mai thei chu. Mi ga kithopi di chi pa hi. Hao in ka tin genthei da, genthei in ka tin jong le. Tua hin ne mat mat jong le, mi kei sanga genthei um a kithopi di. Chu chu ka hina. Le, kipa min na. Tuin, achaina in, achaina lang mano ta tin achaina dingin. Na nam mite koma ipi vailhah nei am chaina dingin khatvei hin vailhah te mo. Na nam mipite jouse kati na hita mi het ho le le hilou. Ami lham hen lang, mi het ho hen lang bonchauva. Amaho vailhah nin nei ti o chaina dingin. Nam mipite jouse. Kan sei cha, na boncha keiva ka nam mipite jouse, dam seh seh u ten, avan ten le, leiset mihem a hing nalai hi u a, cha leiset mihem a hin lai sung uva hi, i toh diu, i tham diu, ahivanga thilse bol lou diu. Chuteng le, lekha sim hon kisim cheh diu, chuteng le, nu le pa te hon i puihoi jeng diu, chuteng le, Pathen lungsetna i chan diu, chupa bou chu jeng ken ka sei got doh nom chu. Teng le i toh diu chu i tham diu, i hi vanga chu Pathen lungsetna, Pathen i haimil lou diu, amasapen a. Pathen toh kivop jinga hinkho i man diu. Teng le, mihem jouse kingailut to diu. Khat le khat i kithokhom soh kei diu, chuvang chu. O, hile kipa min na. Din, hile kipa min, achaina lang mo do diu ta ipi hile ka video hon kheu na hon, i jouse chunga kipa thu kahin seiyin, hin na ngai jouse, na ngai chai tei tei uvin lang, chuteng le, ama jong hung machal hen lang. Tenga nang hin i Facebook bou na man chu na tua hi. Facebook bou ka man. Facebook page min sei tang o lai tu hin. Itin na koi am? Mahola Singson 18 tia ka koi. Mahola Singson 18. Mahola Singson 18 tia koi hin na Facebook page hu ahi chu ma hi. Melmate jong chi a pau dang nga cho jing hi je hin ma hi ha follow o tin ha kithopi tin comment ho a na. Kithopi le hen namdang ho nong i chan gei a. Ama sei hi di ati a min nong. I chu min comment ho vet ne min thil khat sei a le comment a support ti ti hi di ati le mi ja da ho nong tahsan thei di na i chun ma hi ma page ha ben bel tin follow pi u tin bom u hi tin. Ipi le, ka kihou hon sanga na ngai ma u sei khel sei vap le nei ngaidam un lang kipah uvin. Chan chu tan tin next video teng a le kimuto kit tau hite, nabonchauvin. Bye bye.